salkabang mani sekang noro sini kumulungni kerengbar hospital lo light keri horo sate keri tai ikut manak belekhen manak kiri korong tongmani eke abo bisi bisi sekang kana sini piu sahib manai abo no treda ne thaniwo baraguri acquisition rohmani sini or at least kerengbar hospital lo ngorina ni bagai light dan bagai solar light dan bagai ya gulo belekhen light solai ke sini Dr. Dipayon sini piu sini MOIC joto no chai job lai khaikuri taki bahai manak no jeng saja khaiman o jaga o norok joto no saiman tabo jeng khaiman ya gulo ro kerengbar hospital lo asik patient khai dong tabo jeng jaga siri man yawi to hotong sabong tabo patient khaiman ekdom continue bang maru tui phai tong bayu eke manak nui tong bono bahai ke jeng saja khaiman awan bagai saja mani tabo ke jeng bai ko borok kharok khai shop baikya 22 ta jini solar street light shop baikya khana ni simina installation khaijak nai eke bahai ke process khai ke sai ke proses man actually sing agino kaisa project khai rohajak tomo jinaro solar light na kabo government of India ni hoite 5 lakh rang sanction le pila ka rang tribal welfare hoite sini additional transfer fund se rohajak ka emon pore sing taimisa bolkhano dana dinoka ulka posite dabo 2 tarik ni April masono sing ram ni rohaka 5 lakh 6000 Rangman kaseng op 5 lakh kita 22 tani dam 5 lakh 6000 nanggo hone abo seng apro tai 6000 sini edi sini development koni adi hoite phan nahari di hamani abo saro borok samane apro loge loge nong khana hine ki borok phan ni te kite computer ni kite lei thanga tab July arai mas ho tau toka recently 2-3 din segang bangar ni engineer abo kong lai thanga ingabon bagni sini phai thanga Bosau tu ini kan baru baca light tu no complete hai dah. Mau SPB street light tu kan? SPB street light, solar lighting sana tu. Okay, orang mana itu balai apa ham, central government naik asal jadi nak apa ulut tu project sana mui orang naik light tu pun nak kan? Apa sini yang satu